Miren lo que logré hacer con un poco de claustrofobia fuera de mi casa. Solo, seguro ya lo vieron, ¿eh? Y es una fogata. Una fogata yo. Hice una fogata. Es que soy un maestro. Soy un maestro. Y les sigo echando leña. Vean. Es que esto es lo que puede pasar cuando te quedas afuera de tu casa. Y agarrar un poco más de combustible. Que este es el combustible. Cuesta sacarlo. Aquí está un poco de esto y ya. Esto, vean. Y luego le unas plantitas. Que esto también lo hace. O sea que puedan prender. Espérense. Vean, es que esto es lo que puede hacer una persona fuera de su casa. A echar más leña. Más leña al fuego, chicos. Ah, perfecto, aquí tengo una hoja. La mitad está seca y la mitad está aguada, pero no importa. Hay que aprovechar lo que hay. Con un poco de claustrofobia y un bizcocho se pueden hacer muchas cosas. ¿Vieron? Encendí una fogata. Solos, sin nada. De nada, me quedé afuera de mi casa. Por suerte estaban estos ladrillos al lado. A ver, no los puedo usar. Jaja, miren cómo prende. Gracias viento, gracias Dios del viento. Mira. A ver. Ok, esta cosita es como de plástico, pero ¡oh Dios! Se está apagando. Bueno, se está apagando. Ya no me importa. Porque total, les enseñé que yo hice fuego así con claustrofobia fuera de mi casa y con eso. Ok. Por favor, no te apagues. Se está apagando, ¿ven? Uy, se cayó. ¿Ven? ¿Ven? Es que duró como 2 horas este fuego. Ahora se está apagando, pero no importa. Se va a ir como uno de los mejores fuegos que se prendió con un poco de claustrofobia. Pero de tu casa, esperen, voy a sacar más combustible para que no se apague todavía. Ok, bueno, igual se apagó. En fin, pero miren qué hermoso. Y aún sigue una cosa aquí. Ahí. Ah, fuck. Ok. Ahí estará esa fogata y lo haré cuando pueda. Bueno, por suerte, ¿saben lo que logré hacer? Logré abrir esa ventana, que no la podrán ver, pero abrí esa ventana que está ahí. Después, ojo, logré entrar, tomé la cámara, y listo. ¿Ven? Y ya estamos nuevamente acá. Luz. Pero aún esto no va a ver la fogata. Les volveré a salir al oscuro. ¡Uy! ¡Viene alguien! Espérense, voy a volver a prender. Ah, fuck. Casi me voy. Bueno, ahí se prendió una pequeña llamita. Que ven, poco a poco se está saliendo. Y creo que la voy a apoyar un poco más. Ojo.
bien, pero si ya casi se está prendiendo. Se lo voy a dejar en un ángulo que lo puedan ver.